jarek ka dikambang, jatuah badarai bungo lado. Mulonyo curito ka dikarang, ati di dalam digaduah. Ka dibilang malah kini curitonyo, tajadi satu buah kampuang, jadi di ulak Pantai Camin di Ado saurang malah anak gadih, bungo kambang dalam nagari, kambang ka nango kampuang dalam, pamenan mato urang nan banyak, tambah-tambah nan mudo-mudo. Co itu kini malah urang nan gadih, anak sorang tongga babeliang, anak dimande jo bapaknyo. Iyo disabuik namonyo kini, banamo Sabai Nan Aluih. Kalau dietong malah inyo kini, nan banamo Sabai Nan Aluih, kok dicaliak bakeh bantuaknyo, kok potongan indak katinggalan. Kok dicaliak dari rambuik sampai ka ampu kaki, ampu kaki bungka satai, tumik mandamai talua buruang, batih jerong co paruik padi, di pinggang co karanggo naiak. Kok di pungguang maujan labek, batang mariah bakatak-katak, tigo katak potongan mariah, sakatak tunangan duku, sakatak tunangan paluah, sakatak dandam tak sudah, di ateh awan tagantuang, di bawah talago Cino, bakupiah ampiang rang banda, ampiang sipuluik padi mudo. Sadang mancaliak lalu awak lai antah, kunun kok dapek mamakainyo. Kunun kok dapek malah mamakainyo, baitu Sabai Nan Aluih, kok lah sanjo pai ka surau, baitu bana elok inyo, inyo kan taat jo agamo. Ndak pandai malah lain karajo, pandai jo kawan samo gadang, muluik manih kucindan urang, ndak nan buruak urang sorang juo. Pamenan mato nan mudo-mudo, ado lah kini di kampuang tu, ado pareman nan tasabuik, nan tasabuik dalam nagari. Kalau dicaliak malah caliak bana, iyo siapo namonyo kini? Nan banamo malah Pirgo Bandel Desa, itu ketua pareman tu, inyo batigo malah anak buahnyo. Siapo namo anak buah? Tamiang namo nan paratamo, Tamiai namo nan kaduo, Tamiak namo nan katigo. Tumpak dek inyo nan batigo, anak buah malapirgo bandel desa, baitu kini badan inyo, adolah pado satu ari dapek mupakatnyo barampek. Baniaik jahek malah ka sabai nan aluih, adolah inyo tu mah ka mangeceknyo, kaban malah di ketua ko, kabake Buyuang Tamiang, sarato inyo si Tamiang. Baitu kini malah nyo sabuiknyo, Tamiak mandanga juo. Ari kini kito sudah bipikia, kok dicari juo jalan lain, mungkin ndak juo malah ka batamu, lah barakali malah sabai nan aluih, den bao baelok acok juo, tapi kini lah sakik bana, dak tahan lai. Di dalam ati yo di. Kito barangkek malahnyo sanjo kini ko, ari beko jam 10 malam, nan inyo jaleh baliak pulang. Nan salaruik salamo iko, biasonyo antaan malah iyo di kawannyo, antah kawan, antah jodohnyo. Nan inyo kini jadi guru, maaja malah di surau, maaja urang ka mangaji. Nan kawan nan mantaan tiok ari, kalau dicaliak-caliak bana, ampia sajodoh rancak juo, lai sajodoh kaduonyo. Antah ado kini paretongan, asa babaliak sabai nan aluih, tatap paja tu maantaan di. Iyo lai inyo tu mah maantaan, tapi kok nyampang beko iyo nyo antaan. Kito bunuah nan laki-laki labiah dahulu, nan padusi tokabek tolarian. Siapo namonyo nan laki-laki, samo jadi guru inyo di surau tu, baitu keceknyo tu mah Pirgo bandel desa, kabake anak buah nan batigo. Namonyo malah paja tu kini, banamo si Buyuang Malin Sutan. Indak lamo mulanyo antaronyo, rundiang sudah kato salasai, sudah pikiran malah inyo kini, bulek lah buliah nyo golongkan, tipi lah bisa nyo layangkan. Indak ka mano doh lai ka batenggang, nan memang itu karajo ka nyo karajokan, ndak bisa diindakkan lai, rasolah sakik bana di atinyo. Tiok batanyo awak ka inyo sabai nan alui, kato padiah juo nan nyo agiah. Kalau di awak kato lah padiah, kok di inyo mah jo galak juo. Mancaliak galaknyo macam itu, ati batambah luko juo. Sadangkan inyo malanyo si Buyuang tadi, nan rombongan nan barampek tu mulai bajalan dari lapau, dinanti malah di jalan tampek lalu sabai nan alui. Di mano malah inyo beko lalu, di sinan awak ka mananti, ndak mungkin lai malah diindakan. Ari kini sa dikarajoan. Baitu kini malah dalam pangana, kato sampai ati lah sanang, ndak tangguang sanang pareman. Maklun kini anak buah, nan banamo malah Buyuang Tamiai, sarato malah Buyuang Tamiang. Iyo jo inyo malah Buyuang Tamiok, baitu bana malah kini, nan pirgo nan bandel desa, ndak tangguang sanang dalam ati. Mangko banamo pirgo bandel desa, kabancian urang di kampuang, kabancian urang nagari, asa ado kaributan di dalam kampuang, inyo manjadi malah jilatangnyo. Baitu bana malahnyo kini, ari tapek malah kini 9.30, dinanti-nanti di nan langang. Indak lamo sasudah itu, iyo ndak lamo antaronyo, tampak lah inyo sabai nan alui talitak-litak. Lah baliak lah pulang di. Dicaliak bana malah nyato-nyato, dipandang bana tapek-tapek, antah iyo inyo, antah indak, beko nan lain antah ambiak. Sadangkan malah inyo tu mah sabai nan alui, nan darah lah tasirok-sirok juo, mulai barangkek tadi dari surau. Olai Malin Sutan ka nak mantan, kecek inyo sabai nan alui, bialah ambo pulang sorang yo dai. Bialah awak yo dai baliak sorang, ndak paralu bana diantaan. Ari kan lai tarang bulan, ndak takuik awak doh dah baliak sorang, baitu bana kecek inyo. Mangkonyo indak malah diantaan, nan darah lai tasirok-sirok juo. Tapi dek inyo sabai nan aluih, nan ati lai lah badatak, tapi manyabuik malu pulo kini. Tapi manyabuik malah malu pulo, alah tibo malah dakek malah inyo kini. Batamu malah Pirgo Bandel Desa, sato batamu jo nan gadih, bakato sinan Pirgo tadi. Oh, dangakan bana lah di sabai nan aluih, kini indak dapek doh kecek elok. Payah ambo maintai-intai kato, dangakan bana di nan gadih. Pandangilah duya lai abe-abe, caliaklah duya sakali ko, antah indak ka basuo lai, a keceknyo sabai nan aluih. Oh, dangakan bana lah di Da Pirgo, nan ambo kini indak ka malawan, ambo padusi indak badayo, bagarak Tuan lah ari kini. Ko lah nasib bana di badan ambo, lah rila badan mati kini, tapi nan ambo yo dai sabananyo, jan disiksa badan ambo. Oh, bunuah mati ambo ndak baa doh Da, ambo lah rila kini mati juo, co itu keceknyo urang nan gadih, bialah mati yo dai badan ambo kini. Bakato di sinan malah Pirgo Bandel Desa, kini co iko lah iyo di sabai nan aluih, sarakanlah kini nan ambo kandakan, baitu kecek sabananyo. Manuruik kato ambo lah ari kini, bakato sinan sabai nan aluih, danga di Uda sabananyo, baolah pangana ka nan elok, mangucaplah Udanyo kini. Oh, kanapo nan jahanam Uda cari, nan elok banyak jalan ka ditampuah, jan Da sampai samacam itu, masuak rajam yo dai badan awak kini. Mandanga kato malah nan co itu, lah maariak malah Buyuang Tamiang, sato maariak Buyuang Tamiang, manggaretang pulo Buyuang Tamiok, lah bakato Buyuang Tamiang. Oh, mulai sakalinyo kini manggaretang, lah nyo ambiak tangan sabai nan aluih, ka nyo pacikan tangan sabalah sorang. Mamakiak sinan sabai nan aluih, mamintak tolong ka urang kampuang, dek awak molah lah nyo pacikan, muncuang nyo pakok jo kain kini dek. Dek inyo molah sabai nan aluih, baliak di surau ka namonyo, jubah kan masih lakek juo, nyo ambiak jubah maso itu, nyo kabek tangan ka balakang. Oh, muncuang nyo pakok molah nan jo kain, baitu bana molah kini, nyo bao taruih yo di ka nan langang kini. Nyo bao molah ka nan langang, maalun sinan molah inyo tu mah sabai nan aluih, di sinan baru inyo lah manyarah, manyarah bakeh nan satu, karano ndak ado raso salah. Ko lah co iko bana nan ka tibo, lah titah datang dari Allah, nan awak indak lo doh ka manyasa, janjian tibonyo mah pado ambo kini. Di sinan mulainyo pareman tadi, Pirgo bakato bakeh si Bupiak kini, a keceknyo Pirgo bandel desa, manokan kini sabai nan aluih, lai kok ado pangakuan. Oh, dilapehkan molah kabek muncuang, baitu bana kecek inyo, baru mangecek sabai nan aluih, danga di uda sabananyo. Kalau nan ambo molah ka uda cilakoi, bialah mati badan ambo, ndak baa kini kato inyo. Kok ndak ka tabik kini nan bana yo Da. Iyo bamacam molah karajonyo, maklum pareman indak karuan, pareman di sinan molah nan kurang aja, ndak elok nan dibueknyo, tu mah nyo paso molah si Upiak tadi. Oh, lansuanglah kini dipakosa, baitu bana molah sabai nan aluih dek nasib badan dirinyo. Sadangkan inyo molah sabai nan aluih, sudahlah inyo dijaeknyo, sudahnyo nan bukan nan nyo pabuek, nyo bunuah mati samalam tu. Nyo bunuah mati molah samalam tu, lah nyo guliangkan sajak ateh gunuang, bagolek lansuang ka lurah, lah tingga inyo. Oh, di lurah lah dalam di. Lah tingga sabai nan aluih, babaliak lah kini Pirgo bandel desa, baralah galak baliak pulang, badarak-darak galak tangah malam. Indak tabado molah sanang ati, raso kini dalam sarugo, baitu dalam pangananyo, sanang atinyo nan barampek. Sanang atinyo molah kaampeknyo, babaliak pulang maso itu, lansuang ka lapau inyo pai minum, baitu kini badan inyo nan banamo Pirgo bandel desa. Indak tabado molah sanang ati, kito tinggaanlah badan inyo, dibilang mande bapaknyo, nan si Upiak sabai nan aluih, ari lah lewat jam 10. Lah kanak manjalang jam 11, nan dinanti balun jo tibo, mande jo bapak lah mangantuak, tapi walaupun mato lah mangantuak, nan dara tak sanang dari sanjo. Nan dara tak sanang malah dari sanjo, baitu bana malah mande jo bapak, tumpak kapado bapaknyo sabai nan aluih, sarato mande kanduang inyo. Lah badatak-datak dari ati, antah kok takuik sabai pulang, antah mangkonyo sabai nan aluihnyo indak pulang, antah ado urang kini tamu baru tibo, tibo di surau pai mangaji. Dek lah malam malanyo takuik pulang, bialah kito caliaknyo ka surau, kito tanyokan ka kawannyo, antah lah pulang anak awak, antah ka mano badan inyo. Oh, sato tasabuik macam itu, di santuang rumah maso itu, turunlah mande jo bapaknyo, lansuang ka surau yo nak, mande kanduang kini. Lansuang ka surau malah mande kanduang, iyo lah pai mande jo bapak, talitak taletai-letai, co kacang manjalang junjuang, talitak taelei-elei, bantuak alang manjalang gunuang. Sadangkan inyo mande jo bapak, anak surang nan ka namonyo, lah linju raso pasandian, lah patuiknyo tibo di rumah, baa kok kini balun tibo. Antah apolah sabab karanonyo, baitu dalam pangananyo, tapi nan bapak taruih juo tibo di surau badan liau. Satonyo tibo dalam surau, nan inyo Malin Sutan tadi, bakabatulan talalai baliak pulang, sadang di surau yo di, duduak juo baru. Sadang di surau malah duduak juo, ruponyo malah inyo sadang duduak, tampak bapak sabai nan aluih, sato tampak mande kanduangnyo, tasirok darah Malin Sutan. Oh, bakato sinan Malin Sutan, gak cameh ambo mancaliak ayah, gak cameh ambo mamandang mande, baa kok kini nan tajadi, alah kok tibonyo mai sabai di rumah kini. Alah sampainyo kini di rumah, itulah kato malah badan inyo, onde nak kanduang Malin Sutan, itu mangko kami kamari, mangko datang ka dakek ang. Oh, itulah sabab karanonyo, lah jam 11 ari kami pandang, sabai nan aluih tak jo pulang, kami tadi manyangko inyo, kok ado malah tamu baru tibo nan datang ka surau iko. Oh, dek lah ma-asik ka mangaji, dak tantu ari lah malam, sangko kami kok takuik sabai nan aluih pulang, mangko basonsong yo Malin. Oh, ka surau ko yo nak, di mano lai inyo sabai nan aluih? Oh, ndak ado sampai doh nak, baliak pulang. Jam bara tadi inyo baliak, ndak ado doh nak. Oh, tibo di rumah yo nak. Tadanga kato malah dari mande, paneh sakali Malin Sutan. Kini co iko mande sabananyo, kok iyonyo indak sampai pulang. Ati jak tadi lah badatak, sabab nan duo ari nan talampau. Inyo ado manyabuik bakeh ambo, baso acok bana malah nyo Virgo, malah bandel desa batanyo-tanyo bakeh inyo, acoknyo ambek-ambek di kalalu. Co itu bana malah katonyo kini. Tu mah kini mande jo bapak, babaliaklah pulang mande dolu. Bia ambo cari yo mah, sampai batamu kini. Bia ambo cari malah sampai batamu, sampai basuo jo inyo sabai nan aluih. Indak tangguang atinyo Malin Sutan, indak tabado paneh ati, takana-kana kecek inyo. Odek awak mande indak dalam pangana, kecek awak indak ka manyulik, sangko ati indak doh ka manyakik, ruponyo mungkin ka tajadi. Tapi nan awak kini balun manuduah inyo, tapi di sampiang itu mande tanang, ambo salidiki malah sampai-sampai, sampai basuo ambo cari, baitu kato. Oh, Malin Sutan. Mande babaliak malah jo bapaknyo, lansuang babaliak liau pulang di tuju rumah tangah malam. Sadang bajalan malah kaduonyo manangih mande tangah jalan, ka mano inyo, oh gadih. Nyo suruahkan, oh gadih. Oh, indak tabado doh nak angin ati, Upiak sorang kasayangan kami, pamenan urang nagari. Tuo mudo nak urang nan sayang, kunun kok mande dengan bapak, ka mano lah gadih. Oh, ka mande cai. Oh, nak kanduang iyo gadih. Dek lambek lamo mande jo bapaknyo, kini bajalan lah tibo kini di rumah. Sato tibo mande jo bapak nan di rumah, manangih juo dek nak tangah rumah, oh gadih. Bakatolah mande kini jo bapaknyo, ka mano lah lai badan awak, kok nyampang lah nan gadih mati, tanah dipijak nan lah taban, tampek bagantuang nan lah putuih. Arapan awak iyo inyo nyo Tuan, itu bana kecek mandenyo. Jawab di ayah sabai nan aluih, janlah dikato-kato juo, jan carito dipabanyak, ati den batambah anguih. Ati den batambah malah ibo juo, janlah disabuik-sabuik juo lai kecek inyo, baranti mande mangecek, baranti bapak bakato. Ari samalam malam itu ndak namuah lalok doh mato mande. Di mano mato ka lalok, anak gadihnyo balun pulang. Co itulah nasib malah badan kini, kito tinggaan mande jo bapak, tobilang sinan inyo Malin Sutan. Tumpak kapado malah Malin Sutan, ati nan indak namuah sanang, bisuak pagi lansuangnyo cari yo di. Lansuangnyo cari malah barisuaknyo, co itu bana lah Malin Sutan, ati batambah paneh juo, nan niat di atinyo indak ka sampai lantaran urang. Siapo bana lah urangnyo sakejam itu? Lansuangnyo cari malah di Malin Sutan, tiok nan raminyo lah duduak-duduak, di lapaunyo lah bamanuang-manuang. Ado kawan manyapo Malin Sutan, lain bana manuang Malin sakali kini. A keceknyo Malin Sutan, baa lo indak ka bamanuang, pamenan mato nan dak nampak, omak ei. Tagalaklah urang salapaunyo, kalau nan inyo Malin Sutan, salaruik salamo iko ndak parnah mangecek bantuak itu, tambah-tambah di dalam lapau. Urang kan banyaknyo nan mandanga, tapi ndak raso dinyo doh lai tatahan lai, baitu kini Malin Sutan. Mangko sampainyo mangecek samacam itu, nan nyo intainyo memang ado pirgo banda desa di dalam lapau di. Co itulah kato malah badan inyo, tumpak dek inyo pirgo tadi, tadanga kato si Buyuang kini. Tadanga Malin dinyo ka mangecek. Mulai tasingguang parasaan inyo, dalam pangana pirgo banda desa, beko malam iko dibunuah, nak samo ilang kaduo. Nyo dek Tuan. Nan ari sasiang itu, iyo nyo pikia di Malin Sutan, nyo inok lalu nyo manuangkan. Kok nyo caliak pado garena, raso-raso iyo nyo kini. Ndak ka malesek doh, takok awak lah jaleh inyo nan baulah. Jaleh inyo kini nan punyo laku baitu dalam pangananyo, tapi sanjo beko ambo turuik baitu dalam kananginyo, iyo dalam ati sabananyo, itulah nyo niatkan di atinyo. Oh, tapi nan inyo malah Virgo tadi, memang lah baniat pulo di atinyo, beko sanjo inyo dijapuik kini. Buliah salamat bana badan inyo, nak sanang awak di nagari, ndak banyak juo carito, ndak ado lai nan ka didanga, baitu kecek Virgo Bandel Desa. Indak lamo sasudah itu, nan ari sahari itu, ari batambah yo patang juo, ari patang batambah sanjo, nan lah sanjo ari tu kini. Nan inyo lah Malin Sutan, indaknyo duo kandak alah, dek sabai ndak ado nampak, indak basuo sabai nan aluih, di mano lurah nan lah busuak, rimbo di mano nan lah busuak. Itulah dalam kini pangananyo, indak ka suraunyo sahari tu, lakek sanjo tu pakaiannyo, baju itam, sarawa itam. Baju itam malah sarawa itam, itu pakaian nan nyo pakai, baitu kini nasib inyo, nan si Buyuang lah Malin Sutan. Indak lo ka nyo duo kandak alah, basobok kini ndak ka lari, batamu ndak ka diilakan, baitu keceknyo kini, mulai malangkah dari sanjo, sudah magrib inyo pai. Sudah magrib mulai inyo malangkah, mulai barangkek dari rumah, nyo kaban ka mandenyo. Nan nyo sabuikkan ka mandenyo, kok ado urang mak beko nan batanyo, katokan ambo ka surau, baitu bana kecek inyo. Sababnyo baa kok baitu, mano tau kecek Malin Sutan, antah lai inyo ndak mati, antah kok inyo kini lari, kini kok pulang basobok rumah awak, kok batanyo mande ka inyo. Buliah ditanyo malah sabananyo, buliah mande manunjuakan pulo, baso awak pai ka surau, kato sampai inyo lah pai, iyo buliah mande jan cameh juo. Mulai barangkek malah dari rumah, diayun letang samo lanjuik, diayun langkah samo jarang, ndak tangguang paneh atinyo, kalau nan ari sahari tu, nan malam samalam itu, tumpak pado Malin Sutan. Indak lo nyo kini takuik ka mati, basobok lawan nyo ndak lari, baitu dalam panganaknyo, ciek duo ndak ka dietong, sampai tigo, sampai lah ampek, indak lo badan ka ragu lai. Ko lah nasib malah itu nan ka mambunuah, larilah keceknyo kini, bajalan maega-ega, ari batambah malam juo, nan awak kini sudah minum, iyo kandua dari rumah mande. Sudahnyo minum ka jo makan, salasai kini malah badan diri, barangkek tadi samo sorang, lah jauah kini nyo tingga. Tumpak kapado malah badannyo kini, nyo layokkan pandang nan jauah, nyo tukekkan pandang nan ampia, sato mancaliak kiri kanan, mamandang suok jo kida. Nampaklah urang kini di nan kalam, lah nyo pabulek langkah kini, lah nyo pakatak langkah tigo, lansuang nyo turuik. Oh, di Malin lah Sutan di. Lai nyato dinyo basonyo sorang, dek lai sorang samo sorang, lansuang nyo turuik di Malin tadi. Nyato dinyo Malin Sutan, baso iyo Pirgo Bande. Sato tibo mangecek kini Malin Sutan, kini co iko Diang Pirgo, jaleh-jaleh di mano sabai nan alui. Di mano molah kini sabai nan alui, ka lurah mano nyo ang campakan, ka utan mano nyo ang tinggaan, itulah tanyo darinyo, carito jan molah Malin dipabanyak, kini ang ka nak mati pulo. Jadi, iyo ang nan mambunuah Pirgo, sabai nan alui, memang iyo ambo nan mambunuah, kini ang ka den bunuah pulo, baitu kecek Pirgo Bandar Desa. Mandanga kato molah nan co itu, nyo pacah-pacah langkah tigo, nyo elo suruik bak batanam, nyo jambo bantuak ka basiang, maalun sinan Malin Sutan, inyo kan bantuak urang pandeka, bantuak urang hebat sabananyo. Ado-ado sajo molah nan manunjuakan, tabayang-bayang langkah kasadonyo. Kok baraja balun mancubo, tapi lah Tuhan manggarakan, tampak dinyo langkah kasadonyo, tibo sajo parasaan diri. Nan inyo kini molah Pirgo Bandar Desa, lah datang molah nyo kini pakai pisau inyo tu kini, nyo ancam molah inyo Malin Sutan, iyo di Pirgo jo pisaunyo ka nyo tantangkan ka badannyo. Lah nyo kaja molah iyo Malin Sutan, iyo dek inyo Pirgo tadi, dek inyo molah mamakai sanjato tajam, ka nyo kaja, ka nyo baenyo. Ruponyo molah golok nan nyo bao, dek untuang takadialah dek inyo kini. Malin Sutan lai batolong pado Allah, bako ka tengginyo marandah, bako ka randahnyo manenggi, bako luruihnyo ilaan. Itulah kini molah badan inyo, lah nyo cubo kini ka babaleh, lah ganti kaja ka mangaja, sampai batamu patangangan, inyokan tangan kaduonyo, barulah pegang tangan kaduonyo. Nyo pacik arek molah timba jo baliak, lah mulai kini ka bacakak, lah ganti bae ka mambae, lah ganti lambuik ka malambuik, baitu kini dipandang, lah ganti ampe maampean, bagolek-golek tangah jalan. Nagari ma indak molah kini rami, kampuangnyo langang baru maso itu, balun ado urang nan lalu linteh, di sinan tampek memang sunyi bana. Indak ado urang nan ka manolong, lah dicaliak-caliak molah kini, dicaliak cakak ka bajadi, dek malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka diraih, payah pirgo dek Malin ko. Payah dinyo pirgo molah di Malin Sutan, baru mamintak tolong badan inyo, datanglah kawan. Nan batigo lah tadi di Lah ka nyo bunuah molah pirgo bandel desa, lah sadang di atenyo Malin Sutan, tangan kan tibo di marinyo. Nan suok ka mamacik pisau, lah ka nyo antam maso itu, batualah kawan nan batigo. Tadanga batuaknyo urang baru datang, maengong sakali molah badan Malin Sutan, awak maengong lawan tibo lah basamo urang mambaenyo. Basamo molah urang mambaenyo, lah nyo pagadoan molah Malin Sutan, awak sorang urang barampek, batigo nan baru tibo, agaklah inyo Buyuang Tamiang. Oh, sarato inyo molah Buyuang Tamiok, katigo molah Buyuang Tamiak, ndak tangguang dapek tangannyo, urang pareman ka namonyo di. Co itu bana malahnyo kini, alah nyo bae basamo-samo, sampai nan inyo Malin Sutan ndak dapek baleh maso itu, awak sorang urang barampek. Sampai nyo kabek malah tangannyo kini, baitu kini badan inyo, lah nyo elo malah ka puncak gunuang, ka tampek sabai nan aluih. Tampek malah sabai nan aluih ka sinan bana dibaonyo, tibo kini malah di ateh gunuang, baitu nasib kok dicaliak badannyo kini malinsutan. Kok ndak bisa malah digarik lai, bantuak co kumbayang sudah digulai, lah layua badan kasadonyo, lah banyak darah nan kalua. Indak manggarik malah badan inyo nan angok tak mandateh lai, tu mah nyo pandai, tu mah malinsutan, bantuaknyo lah mati bana. Satonyo kini bantuak lah mati, alah bakato malah Pirgo Bandel Desa, tulakan sajo ka lurah tu, buliah batamu jo si Sabai deh. Buliah batamu malah Sabai nan aluih, baitu katonyo kini, ruponyo sudah kecek dari ketua, lah nyo tundoan malah di pareman, lansuang bagolek malah malinsutan. Oh, sato bagolek malah malinsutan, nan inyo kini tibo di lurah, ndak tangguang jauahnyo lurah, balipek-lipek lansuang ka lurah, co batu bagoliang dari gunuang. Antah Tuan sadang manolong, antah dipimpin di nan satu, maiyo lai tibo kini di lurah, iyo lurah dakek anak aia, dapek sakali kadinginan. Oh, satonyo tibo tapi aia, bagolek babujua samo sorang, badan ndak bisa digarik lai, takalok malin maso itu deh. Takalok kini malah malinsutan, baitu kini nasib inyo, sadang takalok malah badan diri, dek untuang takadialah. Oh, sadangkan inyo bagolek samo sorang, babujua di dalam lurah, antah lai kini apo nan ka tajadi, ruponyo si Upiak Sabai nan aluih. Tumpak kapado malah Sabai nan aluih, matinyo itu keadaan, mati tapaso maso itu, tumpak dek inyo Sabai nan aluih bakajadian. Oh, badan inyo di Kito bilang malanyo kini, nan banamo malah Malin Sutan, sadang takalok maso itu. Oh, badan indak taraso sakik lai, badan diraso kini lah sehat, lah lamak lalok diraso. Oh, sadang takalok malah gadang bana, raso bamimpi badan inyo, raso bamimpi malah elok bana, raso batamu Sabai nan aluih di. Mimpi sampai malah inyo tasintak, sato tasintak malah inyo Malin Sutan, satonyo tasintak malah dari lalok, badan indak taraso sakik. Mancaliak malah kiri kanan, raso ado jo lawan di rusuaknyo, mancaliak suok jo kida, dilayokkan pandang nan jauah. Ditukiakan pandang nan ampia, kironyo tampaklah sabai nan aluih, duduak jo inyo bahadapan, tasirok darah di dado. Ndak ado takuik doh Malin Sutan, onde diak kanduang ai sabai nan aluih, kamari malah yo dibuangnyo kini. Kamari lah kini adiak dibuangnyo, baitu malah katonyo kini, tapi kini diak kito lah batamu, ndak disangko lai doh lai ka basuo, indak tantu baso ka batamu. Oyo lah mujua bana lai badan ambo, untuang lah ambo dibunuahnyo, untuang lah badannyo campakan, batamu kini jo diak kanduang, ko ndak ka mano. Oh, uda cari yo diak, baitu bana kecek inyo kini. Sadangkan inyo malah sabai nan aluih, lah nyo galak malah inyo mandangan, galak babeda dari dolu, baru batanyo sinan malah Malin Sutan, baa kok sampai diak macam iko? Oh, indak kok kini malah sabai nan aluih, bakato sinan badan inyo, memang iyo ambo Da kini sabananyo, tapi awak yo Da babeda alam kini. Co itu bana malah nyo kini, apolah keceknyo sabai nan aluih, nan ambo kini Da macam iko, ambo taniat dari ati, ko ndak nan ambo sajak mulai, sajak mulai lahia ka dunia. Oh, sajak lah taunyo di agamo, ndak baniat lai doh Da ka nan buruak, ndak ado doh lai niat ka nan jahek, tapi tapaso keadaan awak co iko. Oh, nan tajadinyo Da, bapisah jauah badan awak Da. Bapisah jauah malah badan awak, baitu katonyo katokan, kini co iko Da sabananyo, salamat Uda kini baliak pulang, tu mah nan ambo mairiangkan. Oh, bakato sinan malah badan inyo, ah, keceknyo Malin Sutan, bialah namo ambo diak Malin Sutan, tapi kini nan ambo kaban. Ambo yo dandam bana ka pareman, kaampeknyo malah ambo dandam bana, pastinyo dandam ambo balehan, ko ndak bana dapek batarang-tarang. Di mano malah bisuak takicuah, nan ambo tatap baleh dandam, baitu keceknyo Malin Sutan. Oh, kini co iko Da sabananyo, nan ambo baniat Da dari ati, ndak mukasuik ka bajahek sajak dulu, tapi tapaso keadaan. Sasalan gadangnyo Da badan ambo, ambo kan baliak nan ka dunia, mati di lurah badan ambo, baitu bana kecek inyo, badaso bana. Oh, pareman tu yo dai, indak ambo sangko kaco iko yo dai. Ndak ado malah ambo ka manyangko, bakato sinan Malin Sutan, kini co iko di dek kanduang, bialah ambo mambunuah pareman tu, nak sanang bana ati ambo. Oh, baitu malah kecek inyo, sadangkan wakatu itu nan inyo molah wakatu malahnyo kini, kini co iko Da sabananyo. Di mano sajo malah Uda batampek, nan ambo tatap malah pai juo. Di mano Uda kini ka babayo, nan ambo tatap manolongnyo. Baitu keceknyo malah iyo sabai nan alui, bakato sinan malah badan inyo, kan iyo malah Malin Sutan. Tumpak kapado malahnyo sabai nan alui, panek bamanuang lah ka bamanuang, nan nyo caliak lah Malin Sutan, ibo ati lah mancaliaknyo, nan bakatonyo Malin Sutan, kini co iko lah di dek kanduang. Ambo nan indak rila sabananyo, adiak ka tingga dalam rimbo, takuik batamu jo urang banyak, ambo ndak takuik doh Da kecek inyo. Oh, ambo kan iyo ka pulang juo, tapi ambo dai lah batuka alam, baitu bana kecek inyo, tapi samantang kok baitu. Ambo kini Da nan bakato ko, haro ambo malah masih lai jaiyo juo, iyo lai bisa jawek manjawek, lai bisa tanyo ka batanyo. Oh, kini co itulah di dek kanduang, nak lapeh dandam jo pirgo bandel desa, masuaklah haro adiak ka ambo, ambo sampaikan. Oh, dandam ati di Itulah kato malahnyo Malin Sutan, dek inyo si Upiak sabai nan alui, dek iyo sayangnyo co dolu juo lah inyo tahu samo tahu. Danga dek Uda lai sabananyo tumpak di badan diri kito, karajo awak Da sajak dolu ndak patuik jadi bantuak iko, Tuan. Oh, indak awak doh diak nan salah, nan salah jaleh urang babuek jahek, mambuek jahek pado awak. Kok nyampang mati lah badan inyo, ka diseso di narako badan inyo, awak ndak salah doh diak. kapado laut. Oh, diak kanduang ai. Sadangkan inyo malah sabai nan aluih, sampai lah masuaknyo ka tubuah si Buyuang Malin Sutan, sadang dek inyo Malin Sutan. Dek inyo lah tahu baso co itu, ndak takuik lai di urang lain, baniat di dalam ati, dan abikan pirgo bandel desa, diak kanduang ai. Tapi kini dai, kalau co itu nan awak dai kini baduo bajalan uda di nan rami, ambo mancari jalan langang, pabilo payah badan uda, kok sulik kini mambunuahnyo. Di mano kini malainyo tampek lari, ka mano bana ka manyuruak, kalau nan badan da diri ambo, lalu angin lalu ambo dek dai. Lalu angin yo dai, lalu ambo, baitu bana keceknyo tu mah sabai nan aluih. Mulai bajalan mulainyo sawakatu itu, bajalan kini dari lurahnyo, tampuah leriang dek Malin Sutan, raso bajalan tak payah bana. Antah siapo lah gaa nan jadi kini nan manolong, kok bajalan dak taraso litak, nan di jalang tak jauah bana dek Tuan ai. Ruponyo malah sawakatu itu indak guno dirantang lamo, kito bilang mande jo bapak, dietong urang di nagari, lah banyak carito urang, lah banyak kaba-kaba kawan. Tiok nan rami lah urang sadang duduak, lah banyak kecek ka mangecek. A carito urang banyak, bamacam-macam nan tasabuik. Dahulu malah kabanyo kecek urang, anak mande malah jo bapak tu nan banamo tu mah sabai nan aluih, ilangnyo ndak tantu sajo. Tibo-tibo malah saminggu kini lah ilang lo sorang lai, nan ilang malah kaba-kabanyo. Bakeh kawannyo juo sabai nan aluih, ka surau samo ka surau, ado mukasuik kaduonyo. Tapi mukasuiknyo memang baiak, paja tu lah ilang pulo, sia bana nan mambuek ulah di. Siapo bana lah gaa punyo karajo, ndak jaleh di awak urang nan batangka, ndak tantu di awak urang nan bagaduah. Banyak carito urang di lapo-lapo, tapi nan inyo tu mah Malin Sutan. Baru-baru sabai nan aluih indak basuo, cukuik ari katigo ari nyo bamanuang-manuang duduak di lapo. Itulah kecek urang nan banyak. Ado sabagian manuduahnyo si Buyuang Malin Sutan, nan mambunuah sabaina nan aluih yo di. Co itu bana malah badannyo kini, ruponyo malah carito urang kampuang, malah sabananyo dari siko ka sinan bamacam-macam carito kawan. Kini lah banyak urang takuik-takuik nan bajalan-jalan tangah malam. Cameh ka ilang lanyap sajo baitu carito kawan. Gak pada-padai lah bajalan malam. Memang ado juo carito urang sabagian, mungkin Virgo nan mambuek ulah, karano inyo nan pareman di dalam kampuang. Tapi batanyo ka inyo urang bi takuik, bi takuik ka Virgo bandel desa, urang ndak namuah mananyo kano di. Urang ndak namuah malah ka batanyo baitu kini malah sabananyo. Tapi nan kini ko malah didanga-danga, abih ari sahari tu, alah sapakan antaronyo. Sapakan malah sasudah itu nan inyo tu masih Buyuang Malin Sutan. Baduo jo inyo tu masih Upiak Sabai nan Aluih, tapi nan inyo Sabai nan Aluih, di mano Malin Sutan, nan inyo lah tibo pulo. Indak tampak doh di urang banyak, indak kaliatan di urang lain. Inyo kok datang mambunuah sajo dek Tuan. Co itu bana malah badannyo kini, ruponyo malah si Buyuang malah Malin Sutan. Malah tibo inyo kini di nagari, tapi kok datanglah ka rumah mande, kok tibolah ka rumah mande kanduang. Tumpak kapado malah badan awak, iyo lansuang ka rumah mande, tapi kok lansuang malam kini, kaliatan awak jo inyo tu mah Virgo bandel desa. Lansuang inyo malah kalau den bunuah, baitu keceknyo kini. Jadi nan inyo si Buyuang malah Malin Sutan babaliak ka rumah mande, ari nan sadang tangah malam. Malam tu tibonyo di rumah mande, batangih-tangisan jo mandenyo, kecek amak Buyuang ndak pulang doh nak ei. Kecek mande malah baitu bana bakato di sinan Malin Sutan danga di mande sabananyo nan ambo ma indak jo ati sanang dandam tak lapeh den ka Virgo bandel desa. Awak mancari malah Sabai nan Aluih basobok jo inyo malah iyo di jalan. Ruponyo inyo nan mambunuah Sabai nan Aluih. Tapi ati awak mak tak sanang sampai kini. Barisuak siangnyo awak den cari, bia mati bakalang tanah, mak ei. Sadangkan nan inyo molah buyuang tadi, nan banamo Malin Sutan, lah sanang di rumah mande, lah baduo elok mande kanduang. Basanang-sanang mande samalam tu. Kito etong lah inyo tu mah sabai nan aluih. Lansuang inyo ka rumah si Tamiak, malam tu juo inyo datang. Indak tantu sajo inyo tibo di dalam rumah, satonyo tibo di nan kalam, lampu padam, ari lah malam. Inyo jagokan molah buyuang Tamiak, sato tampak sabai nan aluih tapakiak mamintak tolong, Diak. Yo tapakiak molah inyo tu kini mamintak tolong buyuang Tamiak, tabilobok molah tangah malam, takajuik urang badakatan. Urang takajuik badakatan, lah tibo lah urang ka dalam rumah. Rumah kan lai tak nyo santuang, lah bi tibo urang nan banyak, lah tarang ari dipandangi. Ndak ado tampak doh sorang juo. A keceknyo urang nan banyak, bamimpian kini buyuang Tamiak. Sinan bakatolah inyo buyuang Tamiak, indak ambo doh Pak ka bamimpi, raso tibo sabai nan aluih yo Pak ei. Itulah kato molah sabananyo, tu lah jaleh baso yo mati mah Pak sabai nan aluih, lah jadi antunyo Pak datang ka ambo tadi, baitu kecek si Tamiak. Kok ndak capek lah Pak tibo, malah ka nyo bunuah lai Pak badan ambo. Ndak tangguang panjang-panjang kukunyo doh Pak ei, lah ka nyo bae ambo jo kukunyo. Malah ka nyo bagiah ambo ka nyo bunuah. Untuang capek nan tarang datang, inyo ilang ndak tantu sajo doh Pak ei. Urang sadang molah banyak co itu, nan inyo kini molahnyo buyuang Tamiak mamakiak-makiak mintak tolong, tampak dinyo tu mah sabai nan aluih. Ma itu inyo Pak a, baitu bana kecek buyuang Tamiak. Di urang ndak nampak sorang juo, dinyo buliah tampak sabai nan aluih. Iyo ndak tangguang molah takuik-takuiknyo, urang tak ado doh nan manampak, dinyo buliah tampak juo, di nan rami tabayang juo dek Mak ei. Di nan rami molah tabayang juo, sadangkan nan urang nan basamo, pajako lah dapek digilonyo, pajako dapek dibayangnyo, nan baitu keceknyo kini, antalah inyo ka doto. Co itulah kecek molah urang badakatan, kok ndak japuiklah dukun dalam kampuang, lah dicari-cari dalam kampuang, dicarilah urang nan santiang. Tumpak kapado molah urang badakatan, lah bi datang urang bi mancaliak, lah banyak dukun nan tibo, dukun painyo lah datang pulo dek Tuan ei. Co itu lai Sakik bana malah badaninyo, sabai nan aluih sakik ati, ndak tangguang paneh atinyo. Ruponyo nan inyo sabai nan aluih, tumpak kapado molah badan dirinyo. Ruponyo nan ari samalam itu, urang kampuang tu indaklah ngalok sakuliliang rumah Tamin. Sakuliliang rumah tu kini, nan urang tak lalok doh sampai pagi ari badarok darang siang. Nan ari lah siang molah dipandangi, ruponyo molah Buyuang Tamiak lah disabuik molah di kawan-kawan. Oh, apo keceknyo molah Buyuang Tamiak, iyo pasiak waang Tamiak jo ambo baa ko ndak ado. Kok iyo ado molah inyo sabai nan aluih, mangapo ambo ndak nyo turuik? Baitu keceknyo Buyuang Tamiak, baitu kini nan nyo sabuik, sadangkan molah Buyuang Tamiak, oh, bakato pulo macam itu, kok nyampang iyo inyo nan bakajadian, kok nyampang inyo sabai nan aluih, kok iyo inyo jadi antu, patuiknyo turuik badan kito deh. Patuiknyo jalang malah badan awak, baitu katonyo kini, kini ambo kaban, kalau nan itu nan sabuik, ayalah nan tu mah sabananyo. Baitu katonyo, malanyo katokan, ari batambah lah patang juo, ari patangnyo lah babaliak, pai ka rumah sorang-sorang. Nan baitu inyo tu kini, nan Tamiok jo si Tamiang. Alah babaliak kini ka rumahnyo, nan sarato malah inyo tu kini, nan iyo leh iyo urang gadang tadi, urang bagak dalam nagari, Virgo malah bandel desa, baitu kini nan tasabuik. Itu carito malah sabananyo, ruponyo malah wakatu itu, nan inyo tu mah iyo si Buyuang lai Tamiok tadi, inyo tanyo gadang bana. Bakalabian bana malah kini, nan ari malam sudah itu, nan inyo si Buyuang Malin Sutan bajalan sanjo dari rumah. Mangecek jo mande malah kanduang inyo. Ambo mande pai ka surau, baitu keceknyo kini. Kok ado beko urang nan datang, katokan ambo pai ka surau mande. Katokan ambo malayo ka surau, baitu katonyo kini. Kecek mande lai iyo pulo, mano lo inyo Malin Sutan, indak ka surau doh badan inyo, ati nan sadang yo paneh juo. Awak lai malanyo elok, tapi kan urang ka bajaek, dima pulo ati ka sanang, talampau bana saba awak, itulah kecek badan inyo. Sato lapeh dari rumahnyo, indak lamonyo dari sinan, tibolah inyo di nan kalam, lah batamu inyo sabai nan aluih, masuaklah sabai ka Malin Sutan di ei. Inyo bajalan malayo Malin Sutan, taruih bajalan maso itu, tapi raso badannyo kini, raso lah ringan sajo badan diri, baitu inyo Malin Sutan. Co itu kini malah badan inyo, tumpak kapado lah kini juo, ruponyo lansuang lah bikini, pai sakali baduo-duo, lansuang ka rumah malahnyo si Tamiang. Tamiang malah nan ka dituruik, sudah itu baru Tamiok, sudah itu malah baru Tamiak, itu keceknyo malah iyo Malin Sutan, baru bakato malah inyo si Upik. Oh, dangakan bana dah Malin Sutan, dak paralu urang tu kito turuik, nan ambo ari malam tadi lah datang ka rumah si Tamiak, baitu keceknyo kini. Sadang badukun bana urang di sinan, kito masuak ari malam kini ka rumah Buyuang Tamiak, disampaian aja malam kini, uda marupo di adapan. Co itu bana malah keceknyo kini, iyo uda marupo di adapan, lansuang lah kini ka rumah tu, nan ari sadang tangah malam. Ari malam samalam itu, ari nan ujan pulo sajak sanjo, patuik bajalanlah badan inyo, dak basahnyo kanai ujan, baitu kini malah sabai nan aluih. Lansuang masuak malah ka rumah tu, ka dalam biliak tampek tidua, sadangkan Buyuang si Tamiak sadang baguliang di tampeknyo, takalok bana badan inyo. Oh, dalam takalok jadi bana, baru kan tibo lah inyo Malin Sutan, nyo piciak tangan maso itu, nyo jagoan bana elok-elok. Lah nyo jagokan bana elok-elok, sato lah jago malah si Tamiak, duduak sakali badan inyo di adapan inyo tu mah iyo Malin Sutan, baru malawan lah badan inyo. Oh, sato malawan lah badan inyo, mulai sakali malah ka bacakak, sato ka tagak baru si Tamiak, badiri tagak sabai nan aluih. Ndak tangguang malah bunyi galaknyo, bunyi galak si kakak tabang, baitu bana malahnyo kini, bunyi ka runtuah bumi alah, baitu bantuaknyo samalam tu. Ko lah nyo sembahnyo mulainyo si Tamiak, nyo pacik kini si Tamiak, dak talok babunyi lai. Sadangkan inyo molah Tamiak tadi, indak payah bana mambunuahnyo, nyo bae jo kuku panjang, nyo pacik sajo marieh kini. Indak babunyi molah saketek juo, maampeh-ampeh molah badan inyo, matilah kini si Tamiak, matilah badan dirinyo. Ko bakasan kuku di mariehnyo, bagolek di tampek tidua, pailah kini Malin Sutan diri. Pailah kini molah Malin Sutan, sarato inyo sabai nan aluih, ari malam bajalan juo, tapi indak basah kanai ujan, namun inyo bajalan kini, lah nyo tuju rumah si Tamiak. Satonyo tuju molah rumah Tamiak, baitu kini molah badan inyo, satonyo tuju rumah tu kini, masuak sakali dalam rumah, sato tibo di dalam rumah. Ko lansuang ka dalam biliak dalam, taruih ka tampek tidua inyo, ruponyo lampu sadang tarang, nan inyo Buyuang Tamiak, inyo antaro lalok jo jago. Tampak bayangan dinyo urang baru datang, nyo nyalangkan mato di Tamiak, kironyo tampak dinyo tu mah Malin Sutan, duduak sakali badan inyo. Oh, apolah kato molah badan inyo, oh, ang molah Malin Sutan, kironyo ndak mati doh badan ang. Ang juo nan mampatakuik si molah Buyuang Tamiak, kok jo ambo ang dapek lawan. Co itu bana molah nyo kini, jo ambo kini ang dapek lawan. Inyo mancaliaklah Malin Sutan, tapana sajo ka Tamiak. Inyo adapi jaleh-jaleh. Ruponyo sadang mancaliak ka tapana, bantuak barubah dipandangi, barubah bantuaknyo Malin Sutan, kini dipandang sabai nan aluih. Dipandang inyo molah sabai nan aluih, mamakiak sakali molah Buyuang Tamiak, mamintak ampun molah badan inyo, ampun ambo sabai nan aluih, ambo nan indak doh ka badoso. Oh, ambo dipaso dek ketua, tapaso juo ambo lakuan, jan dibunuah ambo sabai nan aluih, ambo ubahi sikap ambo kini. Ambo ubahi molah sipat ambo nan indak doh lai ka pai jo inyo pirgo molah bandar desa. Kami tahu karajonyo kini baso lah salah, nan kami jo inyo lai indak ka pai. Baru nan inyo tu mah sabai nan aluih, mato lah merah dipandangi, mato merah kuku lah panjang, nyo kaja sakali Buyuang Tamiak, nyo sembah badannyo kini. Lah nyo sembah molah badannyo kini, dak dapek manggarik lai. Adang-adang tampak malin sutan, adang-adang marupo sabaina nan aluih, badan kini nyo paciknyo. Mari nyo pacik malah arek-arek, duo balah tangannyo mamacik mari, kini yo ndak dapek manggarik lai, lah mati pulo di Buyuang Tamiok kini. Nah, lah mati malah Buyuang Tamiok, baitu bana malah kini. Nan bakasan ado malah di marinyo, baa lukonyo malah Buyuang Tamiak, co itu juo si Tamiok. Lah nyo bujuakan di tampek tidua, lah bagolek kini di tampek tidua, kalua inyo dari sinan, lansuang ka rumah yo di si Tamiang kini. Lah lansuang ka rumah malah si Tamiang, bajalan inyo tu kini, bajalan inyo lai malin-malin sutan nan ka bajalan, walau inyo lai ka bajalan, nan si Upiak sabai nan aluih, di ma inyo, di mano inyo. Di ma malin di sinan sabai, baitu bana malah nyo kini, badan duo manjadi satu. Badan duo malah manjadi satu, baitu kini sabananyo tumpak kapado malah badannyo tadi, lansuang naiak malah ka rumah, asa lai ado tampek lalu, lalu angin lalu inyo. Iyo lah dapek kini tampek lalu, barulah tibonyo dalam rumah, lansuang ka biliak si Tamiang. Lansuang inyo malah ka biliak si Tamiang, sato tibo malah di dalam biliak, baitu kini sabananyo ruponyo malah Buyuang Tamiang. Inyo kan sadang malah lalok bana, tumpak kapado malah malin sutan, antah baa kini nan tajadi, dek awak malangkah dalam biliak, tak tantu nan ka dilajang, talajang boto dek kakinyo. Centang parenang malah nan tadanga, ka tasintak kini si Tamiang, nyo layangkan pandang maso itu, tampak sakali malah malin sutan. Sato tampak dinyo malin sutan manggaretang sakali si Tamiang, iko ang ko malin sutan, ang juo nan datang ka rumah malah iyo si Tamiang, ang bana nan mangganggu-ganggu urang. Oh, balun lah sanang ati ang kini, ka nak mati bana badan ang. Iyolah ka nak bakirim bana ang ka akhirat, ruponyo ang basi iduik juo. Co itu malah keceknyo kini, sadangkan inyo malah maso itu. Kalau dicaliak malah si Tabuyuang, inyo pai mancaliak rambu, tampak di lereng pandakian. Nan inyo si Buyuang Malin Sutan bamanuang-manuang, inyo bapikia tantang itu, baa caronyo mamatikan, baitu dalam pangananyo, sakali ko baru nyo katokan. Mano diam lah si Tamiang sampai ati ang kabakeh kami, kami baduo malah nan bunuah, ndak ado ibo saketek juo, bak mambunuah malah binatang lapeh. Oh, itulah kato malah sabananyo, ndak ado sopan jo santun, ndak ado kasian nan saketek juo. Kami nan urang tak basalah, jago baleknyo. Oh, nan ka tibo, yo, ndak tahu ang disakik iduik, ndak taraso lo diang padiah mati, itu bana nan dimalin. Co itu malah inyo tu mamalin tadi, indak dietong doh lamo bana, nan ari samalam itu. Ruponyo malin lah mancaliak, mato lah mulai kini merah, mato merah kalau dicaliak. Mato merah malah kini dipandangi, lah biru mato maso itu, mancayo sampai malah ka Tamiang, tapakiak sinan Tamiang. Oh, sato barubah bantuak warna mato, nah ruponyo mulai barubah-rubah, tampak sarupo yo di sabai nan aluih kini. Mamanjek-manjek malah nyo ka dindiang, mamintak tolong ka urang nan sabalah. Oh, tolong urang kampuang, tolong, onde antu di rumah ambo lah tibo kini dalam rumah. Indak tangguang pakiaknyo malah kini, lah ribuik urang badakaktan, lah tibo lo urang sabalah rumah, nyo caliak lansuang ka ateh rumah. Nyo caliak lansuang malah ka ateh rumah, lah bi tibo di dalam biliak, nyo dapati si Buyuang tu mah si Tamiang, inyo kan sadang sorang diri. Oh, bakato malah urang nan tibo, tambah-tambah nan tuo-tuo, ai itulah kini Tamiang, ang ndak tahu sajak ketek, disadan ang ndak mangarati, ndak tahu mangucap ang kini. Sampai mamakiak sajo macam itu, atau bamimpi ko badan ang, cubo jalehkan bakeh kami, apolah keceknyo si Tamiang. Indak bamimpi doh, Pak, badan ambo ndak ado bamimpi, yo ndak ado doh, Pak, ambo bamimpi, yo sabananyo, Pak, antu nan tibo, baitu katonyo kini. Urang kan ado, Pak, sabalun malah kini, adolah 2 minggu nan talampau, baduo urang, Pak, nyo nan ilang, nan paratamo sabai nan aluih, kaduo malah si Buyuang Malin Sutan. Ilang ndak tantu malah di nagari, kok rimbo ndak tantu tampek diamnyo, ndak jaleh kubua tampek bakubuanyo, sampai kini balun takana, malah kini baru datang kamari, antah apo lo kok ambo nyo turuiknyo. Oh, baitu bana malah kecek inyo, nan apak mungkin ndak picayo, sabanta ko bananyo, Pak, nyo di siko kini. Co itu bana malah nyo kini, nan ari sasiang itu, ari siang malah nyo kini, ruponyo tibolah urang ka rumah tu, Tamiang balun dapek pambagian. Sadang bacarito bana pagi-pagi, datanglah urang ka manyabuik, Tamiok molah jo Tamiak, mati ndak tantu. Ona mambunuah yo di. Ndak tantu matinyo doh nan mambunuah, tapi kasannyo samo sajo. Bantuak batehnyo kanai kuku, samo dimariah ditabuiknyo. Co itu malah carito urang, lah datang Tamiang kini jo inyo Pirgo Bandar Desa mancaliak kawan nan lah mati. Mancaliak malah urang nan mati, lah banyak urang nan datang, bamacam-macam kecek urang, iyo lah bamacam-macam lai di kampuang kito. Kok urang ilang ndak tantu, iko lai tampak ko ma kubuanyo. Tapi nan anak malah yo mande jo bapak tu, ndak jaleh di awak kubua sampai kini, baliak di suraunyo lah ilang, ndak ado bangkai doh mai ka batamu kini. Dek banyak carito urang co itu, manjawek sinan si Tamiang, kan itulah kecek etek atau urang banyak nan mandanga, ambo tahu bana kajadian ko. Ko matinyo molah Tamiak jo Tamiok, pajako mungkin yo matinyo alah lah jaleh, iko antu ko ma nan mambunuah, iko kajadian memang samo, kukunyo sarupo sajo. Matinyo molah nyo latakan pulo elok-elok, baitu keceknyo Buyuang Tamiang, sababnyo baa kok baitu malam tadi ka tampek ambo. Malam tadi malah ka tampek ambo, baitu bana keceknyo kini, sadangkan malah sawakatu itu. Kato sampai malah manjawek si Buyuang Pirgo Bandar Desa, kalau baitu tu mah kajadian, jago lo lalai badan kito, lah ka tibo bantuaknyo pambagian, baitu kecek Pirgo Bandar Desa. Bakato sinan molah Buyuang Tamiang, wak den ketua danga bana, den ndak lalok di rumah doh malam beko, den di rumah ketua sajo lalok, baitu keceknyo kini. Itulah kato molah sabananyo, iyolah sananglah sahari tu, lah dikubuan kaduonyo, sudah takubua urang pulang, kito etong lah sudah itu, ari malam samalam lai. Ari malam malah samalam lai, tibo lo malam sudah itu, ruponyo malah samanjak malam nan inyo tu mah sabai nan aluih, ati batambah sakik juo. Oh, inyo nan paneh bana malah kini. Indak nan lain doh tampek panennyo, berang ka Pirgo Bandar Desa, baitu dalam panganannyo. Untuang bana nan malam kini, lai sarumah tampeknyo kini, samo salamatnyo kaduonyo, baitu keceknyo sabaina nan aluih. Ari samalam malam itu, nan inyo tu mah Malin Sutan barangkek sanjo dari rumah, bacarito ka mande pai ka surau, lah barangkek pulo badan inyo. Alah lah tibo malah di rumah tu mah Pirgo Bandar Desa, sato inyo tibo nan di sinan, ari kan alah tangah malam, nyo samo satampek kaduonyo. Ari malam urang lah bilalo. Ndak tantu sajo malah Malin Sutan masuak ka dalam kamar inyo, sato tibo di dalam kamar nyo aso bana di Malin Sutan. Inyo tibo malah dakek Pirgo Bandar Desa, sato inyo tibo di sinan, nyo jagoan bana baelok-elok. Sato nyo asok tangannyo Pirgo tadi, takajuik inyo malah kini, inyo bakao katalah yang bana. Sadang talayang bana badan inyo, baitu katonyo kini, sato tampak malahnyo kini, jaleh sakalinyo Malin Sutan, tapakiak Pirgo tu tadi, tasintak pulo si Tamiang, sato nampak dinyo tu kini. Iyo iko ko mah ketua nan ampia malam tadi mambunuah ambo, iyo inyo tu mah Malin Sutan, sato tadanga macam itu, malompek turun kaduonyo. Sato malompek turun kaduonyo, nyo kaja sajo di Malin Sutan, tu mah lah Tuhan manggarakan ka gunuang tampek pambunuahan. Ka gunuang tampek malah pambunuahan, di sinan bana malah inyo pai, lari ka sinan malah badan inyo, ruponyo Pirgo Bandar Desa. Sato tibonyo di poncak gunuang, mamana mamintak ampun, onde dangakan lai Malin Sutan, ambo nan jan ka dibunuah. Sadangkan inyo malah lai Malin Sutan, nan inyo kini lah nyato pulo, mato merah lah ijau kini, manjadi sakali bantuaknyo tu mah sabaina nan aluih. Sato inyo malah jadi co itu, buku lah panjang maso itu, nan inyo Pirgo kaduonyo manyarah diri maso itu, mati tarakhir Pirgo Bandar Desa, mati lai inyo. Oh, kaampek.